jalan-jalan ketemu dengan gadis. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Babang Manis. I love you, babe. I love you. Ya, saat ini kita ada di Balikpapan, tapi bukan balik ke mantan ya. I was too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ketemu dengan gadis. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Babang Manis. I love you, babe. I love you. Malu saya guys. Jadi sekarang kita berada di Balikpapan, sudah berada di Bandara Sultan Haji Muhammad Sulaiman, Sepinggan. Jadi kita sekarang ada acara di Kalimantan. Habis ini katanya masih naik kapal. Alhamdulillah kita bisa buat konten lagi di aktivitas kita, dan juga semoga tetap istiqomah ya, karena membangun itu mudah, mempertahankan yang sulit gitu. Jadi habis ini kita akan berangkat dan masih nunggu kendaraan transport yang akan mengantarkan kita menuju ke acara guys ya. Doakan semoga selamat sampai tujuan. Cekidot. Ya, saat ini kita ada di Balikpapan, tapi bukan balik ke mantan ya. Ini sudah jam 8 pagi. Nanti malam insya Allah kita ada acara di Babulu Penajam, Pasir Utara, bersama SYUBBANULMUSLIMIN dan hafidz ahkam official. Jangan lupa subscribe. Mantap. Ya, dengan saya Hafidul Hakim ya. Jadi kita harus ramah guys sama orang, apalagi yang sudah baik sama kita, sudah ngasih kita makanan ataupun segala macam. Walaupun kadang ada yang ngasih kado sama saya nggak taruh di instastory, tapi saya pasti selalu doakan, saya kirim Fatihah sama dia. Semoga rezekinya dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yuk kita langsung ke TKP. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead, 'cause I was too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait, 'cause I
doakan semoga tidak tenggelam. Dan suaranya sangat bising sekali ya guys. Mantap. Ini babang supirnya. Pertama kali. Udah 2 kali naik kayak gini. Wow. Wow. Mantap guys. Mantap. Saya bersama Kak Rizal, bersama Kak Muhtadi, dan bersama Kak Hasan. Ini perjalanan menuju ke acaranya guys. Oke, kita sudah hampir sampai di tempat tujuan. Ini adalah pelabuhan yang akan kita labuh. Pelabuhan terakhir untuk kita dan untuk aku, yaitu banget. I love you, babe. I love you. Kita sekarang sudah berada di dalam travel HIS dan kita sekarang akan menuju tempat acara. Apa nama tempatnya, Pak? Tempat namanya apa? Pondok pesantren Darus apa? Ya. Pondok pesantren Darus Sofa. Ya, Darus Sofa. Mantap. Doakan semoga selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kita sekarang sudah berada di Jembatan dan sekarang kita cek sound bersama tim TERUS SYUBBANULMUSLIMIN. Kita sekarang berada di pondok apa namanya gitu. Pokoknya acaranya menyambut Hari Santri Nasional. Dan kebetulan di sini juga ada Mas Azmi, Mas Aib. Habis ini kita akan shoot mereka dan kita akan shoot bagaimana proses cek sound anak-anak tim TERUS SYUBBANULMUSLIMIN. Mantap. Ini suasananya di sini, panggungnya sangat megah dan mewah guys ya. Banyak lighting, tapi jamaah masih pada nggak ada. Semoga saja nanti jamaahnya banyak karena lapangannya sangat lebar. Tapi lebar cintaku kepadamu. Bersama orang gila. Bang. Ayo lek tamborin lek, tapu lek, pacol lek. Asik. Otak dulu mas. Otak dulu mas. Ada yang minta foto di belakang tuh guys. Gimana foto dulu gitu. Kabur dia.
listen to the sound. Mengawali acara pada malam hari ini, marilah kita bersama-sama membaca Al-Basmalah. Jangan Bismillahirrahmanirrahim. lupa subscribe ya. Acara yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh Hey yeah, hey yeah, hey yeah, hey yeah, hey yeah, it's all forgiven to my eyes. Alhamdulillah guys, kita sekarang sudah selesai acara di Balikpapan. Ini bersama Gus Aif di sini. Alhamdulillah makin gemuk ya. Oh iya. Oke guys, ini ada yang masih mau minta foto, kita foto dulu. Terima kasih. Ini Mas Rizal jadi fotografer guys, yang difoto ini. Nah,